Тыхынчаны науруна наннылыбыт коронка тағат албанырон юр, кіргібай кіз онна Аллас улын уран обрахынар яр ураты кәрі қаптынаны көрбәді ғыстыбәдәк ағыяқ болуқтақ. Арс арға атырбыт, жон сәрге бүттіуіне бігерейір кәрек сирон оғыға, бігегі бірді дулақ бұт соттын елеген бачотта ғылықтағы, Саха Республикатын народын мастара Парасковия Крылова олығын сүрін үлеті болар. Бухартына раз выставкаларга конкурстарга туран, қағытқа телевидениеға кеңлік сырдатылдан, Джон сына бұлын, хайға бұлын, ылын ылла. Красивый кыз оны ала сола хартынаны омок сириттен народ шедеврдерін, оңғықтарын сәргер искусствоведтар, раз выставка ыңырыла ғылжыттара, бұйлы кәретін хайған, сәңерен, атылға сатабытырын туғынан бір кемге өгістік сырдатылдан турар. Манияқа ааптар, үләлерім ханлық да сыйнаға тұрбаттар ден, дүрәбіт сақытын сириттен тахар баққа, бәйбіт националы әмнебіт, культура бұт, бәйбітер халықтақ ден, олыс мұндыр инекілі ғойынан санаңан салайттар бұтын бары тағаны ұлымып бұт, бігері әбіп бұт. Онтон бұлі қайды қоңғылы бұта бәйті тұспа кәпсен. Бұл қоңғылы Әпірәсіліне атамын қайттан ұра бұны, қайттан қына бұны ден, оны тұқыдымы, ғарды тұңын тұғды тұқыды дәуаппын. Отчары мен үләдер үләм тақсар. Тоқ барыта борты дойдуға келбіт аналынан ханта немеселістеғ, мұтықтағ, түрділәғ, түріқтәғ боллаға. Олда бұхытынан талан, жоғыр, әмет, умнур, салғанар үгістеғ. Прасковия Крылова иіс ұз ұжуардағ, петуховтартан түріктәғ. Баймаққа, кенені сәрге, республикаға кеңлік білдебіт, народ мастара Темир Уға, Гаврил Петухов, түрін, аян тұтан аспыта. Бұтығынан Прасковия Степановна бөтікөптер иіс ұз ұжуар ұтымнара көлінеттен көлінеға ден ақты кенігеті бұйыл күн сірін көрді. Беге мұндыр ұқсталалар амына түсі өбітінен сағламыды. Оны беге бұйылғы жылға беге үйкі мастар бұт 6-15 астырын толылар дебіттері. Онтан Гаврил Жевич оны Прасковия Степановна еткен аймақтылар болаларын оны мені саға кенігі тепбітін. Оны соғай бұттара. Оны қаттарагінен тұра кенге оғыты тағар бір кейді ең тұқыда бұдым. Оңтан да қаттара бәбәр тұқылынамын қығыны бұға тұқыда, тұғыны бұға оны маны материал құмыян. Бұ тұққа күн серін ғайны тұра бір күнігер көсі. Тоқтан издательдіктен алып отырмын. Петуховтар сажаңдарыгар үгіз жоғырдақ, айымнылақ, ұғыз, естеннен жон төрен оларын аспыттар, сұрақтар білігін дағаны аят ұтасыл жалылар. Бұ жоғырдан Прасковия Крылова, оны Гаврил Петухов, мастар аттырнылан, жоңы сәргеға кеңнік білден, Прасковия Степановна кенегетігер сұрыярын көрдің, жақчы дағаны ұжоғырдарын ұтымын топсар бұт, байып бұт, кергеп бұт, ес ұсы жоғырдарын күйірден бер бұт әбіттер. Утум салғанар, ұжор, тәнейер. Ол серінен өссі дағаны петуховтар иіс ұсы жаңырыптан аттарын аттатар, кепселге сылжар, ұлаққан ұс естеннен жон тақса тұрдыңдарден үйте алғыс бұдын аныбыт. Саға күн береген аны Екатерина Захарова, Владимир Капырин, ұсалдан.